Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atender ka banal na misa, paki-off ilag tabi sa silent mode and sendo mga cellphone. Di kaya ng paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bakuman importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kang simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Diyos marahay na hapon po, sendo mga tugang, luod po ang kabos sa pagpamibi kang oratio imperata. Sa ngaran ka nama, sin kan Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, sin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan managang alasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pagataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangiipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami nagimarhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautoban sa imong kabotan at tamanan ng kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatian minaan padosang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ng labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kami mabibirikan, kundi ikaw mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mga namomotan asin mapagrugarin sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuan ng tao. Antabayin mo kami magtalubo na may mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surug kan kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Please rise for Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection. Through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sa ngaran ka nama, sin kan Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa luwat, Diyos marahay na hapon po sa inyong mga tugang. Ngayon na ikilimang Domingo, kan ordinaryong panahon. Ang sa tuya pong mas intensyones, iyo po ang mga minasunod. Pasasalamat, dulot ni Lim family, para sa espesyal na kaagadan, prayer for healing and fast recovery of our Papa, Alan Arcos, offered by Arcos family. Special na kaagadan, dulot ni Diana Franz Deodante, for healing, dulot kan Olaires family. Para sa mga kapaingaluad kan mga kalag, sa kalag ni Ariel, dulot ni Noreen Flatalan, Frederick, dulot ni Belio Ensales, Salvador, Adelina, and Glenn, dulot ni Dr. Adelsa Rahinyo T.
Juan Sr., Beatriz, dulot ni Edna Juan family. Alan Jesus, dulot ni Mylen P. Miraflor. Catalino Emilio Dilia, and for all souls in purgatory, dulot kan Bilardo family. Teresita, and for all souls in purgatory, dulot kan Alpapara family. Amando, and for souls in purgatory, dulot kan Manata family. Walfredo, dulot kan Rosales family. Jesus and Hipolita, dulot ni Marilo Reyofreo. Banwanin Diyos, tindugpuan gabos, sa sinawiton niya to ang awit sa pagpuan. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Yesu Kristong kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. An kagurangnan sa Ebanghelyo, sinusugo kita sa pagmisyon. Asin tanganing tabangan kitang masabutan kung ano an misyon. Inaapod niya kita sa espesyal na ngaran. An apod niya sa to, asin kan daga, salt of the earth, liwanag kan kinakban, light of the world. Punantaan sa tuyang selebrasyon, ako untaan sa tuyang mga kasalan, maghagad nin kapatawadan sa mahal na Diyos. Sarabay kita, nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa ilo mga tugang, kanagkasala ako ning magkuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, magkuri sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gapos na Angeles sa Santos, asin sa ilo mga tugang, na ako'y pamibig sa kagurangan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Dulcis Deo. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami. Bantayan mo ining sa imong pamilya, sa danay na kaimbudan. Tanganing ang mga nagsasarig sa paglaom sana sa grasyang hali sa langit, sa imong pag-ampon, danay mong pakusugon. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataraman. Sa enot na babasahon, nagtutukdo ang Diyos sa satuya, sa paagi ni Propeta Isaías, nin mga bagay na matanos na dapat gibuhon, sa tuyang kapwa. Ang lambang pag-utob kan mga ini, garansya na ang pag-apod kita sa kagurangnan, sisimbagon kita. Himatuin niya to ang inot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An kagurangnan nagsabi, hirasan indo nin pagkakan ang mga nagugutom, asin pasakaton indo sa indong mga harong, ang mga dukhang mayo nin harong. Tawan nindo nin gubing ang mga mayo, asin da ikamo magsayuma sa pagtabang sa indong mga kadugo. Dangan, maliwanag sa indo, siring sa liwanag kan aldaw pagkaaga, ang sakong pagkawili.
asin madaling mararahay an sa indo mga lugad. Danay ko kamong iibahan, tanganing iligtas kamo. An sa kong presensya, an mag-iingat sa indo sa gabos na pag-alaman. Kung mamibi kamo, sisimbagon ko kamo. Kung mag-apod kamo sa ko, masimbag ako. Kung unto ko nindo, an pang-api, an pagbeno sa kapwa, asin an pagtaram ni maraot na tataramon. Kung tawan nindo, nin pagkakan an mga nagugutom, sa katawan kan sa indang kaipuhan an mga mayong sukat, dangan an nakapalibot sa indong kadikluman, magiging siring sa liwanag nin kaudtuhan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa kadikluman, ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Sa kadikluman, ang liwanag na bangraw sa mga matanos. Ang ilaw minaliwanag sa kadikluman para sa mga marahay na tao, para sa mga maherakon, mabuot asin matanos. Paladan ang tao na matinao asin mapinasubli, na daing nagdadaya sa iyang negosyo. Sa kadikluman, ang liwanag na nagbangraw sa mga matanos. Ang matanos na tao daing masasala, gigurumdumon siya sa paman. Day siya natatakot sa maraot na bareta, makusugan sa iyang pagtubod, asin nagsasarig siya sa kagurangnan. Sa kadikluman, ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Day siya nahahandal o natatakot, aram niyang madadaogan sa iyang mga kaiwal. Kaugayon siya sa mga nangangaipo, day nanggad na susudyaan sa iyang pagkamabuot, siya magiging mapangyari asin gagalangan. Sa kadikluman, ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Sa ikaduhang babasahon, nagpapayag si San Pablo sa mga taga-Korinto na ang sa iyang testimonya sa satong kagurangnan, bako hali sa iya o sa ano paman, kundi sa Espiritu. Tanganingan sa indang pagtubod, maghali bako sa kaisipan kan tawo, kundi sa kadunungan kan Diyos. Himatiin niya to ang ikaduhang babasahon. Pagbasa hali sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, kan magdyan ako sa indo, sa paghulit kan hilom na katotoohan ni Diyos, dai ako naggamit nin halangkaw na mga tataramon o pilosopiya. Pinagmarahay kong lingawan an gabos, puwera ki Jesucristo, asin urog na an pagkagadan niya sa krus. Kaya kanyaon ako dyan sa indo, maluya ako, saka pinagtatakigan sa takot. Sa pagtaram, saka sa paghulit kan marahay na bareta, dai ako naggamit nin mga mahamis na tataramon nin pilosopiya, kundi ipinamidbid ko sa indo, ang spirito, asin ang kapangyarihan ni Diyos. Ginibo ko ini tanganing an sa indong pagtubod, dai mapasikad sa kadunungan nin tawo, kundi sa kapangyarihan ni Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagrukyaw ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamarawayan sa imong kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa iyang disipulos, "Kamo an asin kan kinakban. Kung mawaran nin asgad an asin, paano pang mapaasgad iyan? Dai na iyan nin pakinabang, kaya inaapon na sana, dangan tinutungtungan nin mga tawo. Kamo an ilaw kan kinakban. Dai nanggad matatago an sarong siyudad na yaon sa ibabaw nin bulod.
mayong minailaw nin ilawan, dangan tinatahuban. Kundi, an ilawan, ibinubugtak sa talagang bugtakan, tanganing maliwanagan ang gabos na nasa harong. Dapat arog man kamo kaiyan. Paliwanagan nindo, paliwanagon nindo an sa indong ilaw sa gabos na tawo. Tanganing mahiling ninda an mga marhay nindong gibo. Dahil kaiyan, o umawon ninda an sa indong ama na nasa langit. Mga tugang, marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Bago kita magdiretso sa Ebanghelyo, kaipuhan sabuton ngo na ang mindset kan mga Hudiyo. In the mind of the Jew, identity precedes action. Mainot an identity bago an action. Sisay ka bago anong gibo mo. Halimbawa, identity, padi ako. Ang gibo ko, my action, mga G. In the mind of the Jew, mainot an identity na saro kang teacher, bago an action, matukdo. Doktor, mabulong. Abogado, masurog. Kaya magigirumduman ta kan nagpuon kita sa ordinary time, bago nagpuon si Jesus, magtukdo, magbulong, magmilagro, nagkaigwango na kitang piyesta kan January, inaapod tang Feast of the Baptism of the Lord. Do you remember? Bago nagpuon an ordinary time, duman sa Feast of the Baptism, in-establish ngo na an identity ni Jesus. And the identity was simple. There was a voice coming from heaven and it said, "This is my beloved Son." Ini an identity ni Jesus. Aking padaba. Kay puhan ma-establish ngo na an aking padaba. Dahil an action niya, mapagal. Mapagal magtukdo. Mapagal magbulong. Mapagal magmilagro para sa mga tawong kulang an pagtubod. Magayon na nainot an identity. Tanganing sa mga oras na mapapagal na siyang magbulong, babalikan ni Jesus kung sisay siya. Aking padaba. This is very useful for us in understanding today's gospel. Last Sunday, Jesus gave us our identity. Our identity, according to Him, is to be men and women of the Beatitudes. The Beatitudes are, blessed are the poor in spirit, blessed are the humble, blessed are the merciful, and so on. This is our identity. Ang tunay na nagsusunod kay Jesus, mabuot, mahihirakon, mapagpatawad, naninindugan sa kung anong tama para sa malinig na konsensya. This is our identity. This first lesson is the beginning of a long sermon of Jesus. We can find it in chapter 5 of the Gospel of Matthew. We started reading it last Sunday. It's too long that we can't read it in one Holy Mass. So the church wanted to divide it into different Sundays para hindi tayo ma-overwhelm at unti-untiin natin. And so we started last 4th Sunday. Today is 5th Sunday. As in, tatapusun ta padikit-dikit ang Sermon on the Mount until 9th Sunday in ordinary time. Kaya, kapit lang po. Hinguwahon tang matuhog ang gabus na ini, nganing bilog ang appreciation ta kan tinutukdo ni Jesus. Because today, this Sunday, Jesus now talks about action. Aram ta na ang identity ta.
Kita dapat, sabi ni Jesus, mabuot, mapakumbaba, mahihirakon. And how do we do it? Action. Today, the gospel answers how. And He answers us by giving us two images. Sabi niya, you are the salt of the earth. You are the light of the world. Very familiar words for us. Can we say that? Can we say this together? I am the salt of the earth. I am the light of the world. This is our action. Asin sa liwanag. Aram po nindo, sa panahon na 2026, for us modern men and women, hearing these words sounds odd. Jesus, bakit naman salt? At bakit naman light? But during the time of Jesus, in ancient Jerusalem, this is easy to understand. Pag nadangog ninda ini, they understand. So let's try to pretend that we are in the ancient times. You know, salt and light were important during the time of Jesus because they are survival technologies. In a time where there is no electricity, and in a time where there is no refrigeration, salt and light are very important. Let's begin with salt. You know, salt is valuable in the time of Jesus because of two things. One, it preserves food. Dahil wala sindang ref, pinapatos sa asin ang karne, tanganing mas maghaloy. It preserves. Second, ang asin, ginagamit po kan panahon ni Jesus to give flavor. Mas manamit ang kakanon pag igwang asin. So this is the purpose of salt. To give preservation and to give flavor. Ganito kahalaga ang asin sa panahon ni Jesus. So much so that salt can be used as money. Alam niyo po, nung panahon ni Jesus, pag walang money na pambayad, pwedeng asin ang sahod. Payag ba kayo doon? Pag kinsenas, 15th and 30th of the month, sa sahod ka, ang ibibigay sa iyo, asin. During the time of Jesus, salt was so valuable that you can use it to pay wage. This is the reason why in our time, we call our sahod salary. It comes from the word salarium. Sal means salt. Because salt can be used as payment for work. This is how precious salt is. So when the Lord tells us, you are the salt of the earth. Me, Lord, I'm salt of the earth. The Lord is saying, you are valuable. You are precious. And you ought to preserve goodness. You ought to give flavor to a world that is bland. Napakatabang ng mundo. Ikaw ang magbibigay ng flavor. May kabutihan sa mundo. Ikaw ang magpe-preserve ng kabutihan. In the first reading, the prophet Isaiah tells us how. Sabi sa first reading, give food to the hungry. Give clothing to the naked. Do not turn away from your families and relatives. Tulungan mo ang kapamilya mo. In other words, be helpful to people. This is how you can be salt. When you preserve the good and you give flavor to a world that is tasteless. And it brings us to the second image, the image of light. Napakaganda po ng liwanag bilang image because light is visible. Light can be seen. So when the Lord tells us, you are light, Jesus is telling us, be seen. Do not be a disciple who is unseen. Do not be a disciple who is in secret. Huwag niyong sabihin, Katoliko ako, secret lang. Huwag niyong sabihin, nagsisimba ako every Sunday, nakakahiya. Huwag niyong sabihin na I love Jesus, baka sabihin nila ang corny. The Lord says, do not be ashamed. Be light, shine, so that others can see your good deeds. Pag gumawa ng kabutihan,
Tama naman na itago natin para hindi tayo makatanggap ng merit at tanggapin natin ang balik ng langit. Pero hindi po lahat ng kabutihan ay tinatago. Kailangang ipakita din ang kabutihan para gayahin ng iba at ma-inspire sila. That is why we document our charitable activities in the church. Hindi dahil mayayabang tayo na ginagawa natin ang kabutihang ito, but because we need people to be inspired. Naalala niyo po, nung lockdown, there was something on social media that was going around. And there was this question, nasaan ang simbahan? Anong ginagawa ng simbahan? Alam niyo naman ang simbahan, tahimik lang tayong nagtatrabaho. Pero dahil naniningil ang lipunan, during the pandemic, nag-surface tuloy ang ating mga ginagawa. We have Catholic hospitals, Catholic orphanages, Catholic institutions that are helping the poor. Nagkulang tayo sa documentation, akala nila wala tayong ginagawa. Meron. Kaya lang ayaw nating ipamalita. So that was a lesson for us. Minsan kailangan ding magpa-picture. Kailangan ding i-announce para makita nila na may ginagawa tayo. Hindi sa lahat ng oras, pero kailangan. And Jesus continues with a warning in the gospel. Sabi niya, make sure that when you shine, the light is not on you. Raot po ining bumbilya, kaya medyo madiklom po digdi sa part ko. Sabi ni St. Paul sa second reading, I preached to the Corinthians, not so that I will be seen, but such that God may be seen. So that the preacher is not seen, but God be seen. The Lord is telling us that if we should share Jesus, if we should share our talents, hindi tayo ang makita, kundi ang Diyos. When we do good things, hindi para sa glory natin, kundi para sa Diyos. Kaya kita po bagang mga Asian, mga Filipino, pag inuumaw kita, ang galing-galing mo naman, ang galing mong kumanta, sumayaw, ang ganda-ganda mo naman, ang pogi mo naman, masukgunon po kita. Ano, masabi kita? O hindi naman. That is okay. But let me suggest a better response. The next time somebody praises you and your gifts, your talents, you tell them, salamat po. Salamat sa Diyos. You bring back the glory to the giver of your gifts so that the spotlight is no longer on you, but on God. Dear friends, this is the continuation of the message from last Sunday, the Beatitudes. The sermon of Jesus continues in chapter 5, in this portion, where Jesus calls us salt and light. May we invite you to be salt and light today, tomorrow, in the next days. We are to be instruments of God in a world that is dark. Be light in the darkness of the world. Be salt in a world that is bland and tasteless. Huwag na po nating dagdagan ang kapangitan at dilim at alat at pait ng mundong ito. Let us be salt in the world, light in the world. And we can begin in our homes. Start with your family. Start with your friends. Start with your immediate community. Dahil pag nagtulong-tulong po tayo, marami tayong kayang gawin. Pag isa lang, kakaunti. Pero kung lahat tayo pare-parehas ng mindset sa sinasabi ni Jesus na maging asin at liwanag, napakarami nating kayang gawin. May we respond generously to the invitation of Jesus for us this Sunday. May we embrace this identity, our nickname. You know, when you love people, you give them nicknames. In the Gospels, Jesus gives us several nicknames. You are sheep. You are beloved. You are fire. But I guess the nicknames that He gives us today are some of the most beautiful, most meaningful. You are salt.
You are precious. You are light. You are supposed to lead people to God. May we embrace this mission. Kindly rise now. Let us respond to the beautiful words of God by professing our faith in Him. Nagtutubod ako sa Diyos, sarong Diyos amang makakamhan, kagibukan langit asin kandaga. Kang gabos na hiling asin day na hiling, asin sa sarong kagurangnan na sin su Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sama bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daing nilang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkagawa kang gabos, huli sa tong mga tao ang sinhuli sa tong kaligtasan, naghihilig siya halis sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin na ni tao, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sa kot sa kagadanan asin ilinabong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo ka nama, asin mamurawi na mabalik sa paukom sa mga buhay asin mga gadan, ang siyang kadayan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaon ning buhay, nagikan sa Ama asin sa akin, siya kaiba ka nama asin ka na aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ng mga prophetas, asin si Saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Bakong madali ang pagiging asin, dangan liwanag. Kaya hagadon taan tabang kan nagsusubol sa to. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganingan simbahan, magbanag na ilaw sa mga nanghihinguwa na magsunod sa mga linakawan ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing masabotan, asin utubon niya to ang satong katungdan, na magtabang sa mga duka, asin sa mga daing eerokan, bilang mga ilaw sa asin kan kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang liwanag ni Kristo, magbangraw sa satong pakikipagkapwa, asin mga burabod ning rangan sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga nagahelang, an mga nagmumundo, asin an mga pusong nakulgan, makamidbid kan ilaw ni Kristo, sa indang pagsakit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, mag-ako sa kagurangnan kan liwanag, kaugmahan asin katuninongan na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, girumdumon ta po, ang mga parte kan sa tuyang buhay kung sa namamati ang tangunyan, na inaapudan kitang magin asin sa kaliwanag. Siring man, rumdumuntaan sa tong mga personal na pangangaipo, pati ang mga tawong pinangako tang ipagpapamibi. O Diyos na samuyang Ama, inaapod mo kaming asin sa kaliwanag kan kinaban. Tabangi kami na mapanindugan ang misyon na ini. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Thank you.
magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sakuyang sakripisyo, asinan sa indong aro-aldaw na pagsakripisyo, akuon man lugod, kan Diyos amang makakamhan, Ako malugod kan kagurangnan an atan sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. kagurangnan niya mong Diyos, namimibi kami, na ikang tunay na naghimo kan mga linalang na idinudulot mingon yan, sa pagtabang sa samuyang kaluyahan, magtugot ka na an mga ini, magiman para sa mo, sakramento nin buhay na daing kasagkoran. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ginibo mo an gabus na sangkap kan kinaban, asin hinusay mo an paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao, ginibo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop mo sa saiya ang gabus na mga ngangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa mga tagapamahala, magin kagurangnan kan gabus mong linalang, asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos kaming mag-umaw sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan gabus na mga anghel asin mga banal, sarabay kaming nag-uumaw kan sa imong kadakulaan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas yan nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora de Lourdes, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita na bilang asin sa kaaliwanag, makatabang kita na magdatong an kahadean digdi sa daga asin sa langit. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan moong mang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga, ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong Espiritu. Naghihinguwang magin asin sa kaliwanag sa kapwa, magpatinaraohan po kitanin katuninongan. Uya si Yesu Kristo, ang liwanag kan kinakban. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ika magdagos sa kuyang aron, alagan magtaram ka sa nasin sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Lord po ang gabos para sa pamibi sa Obilayo kan Diocese kan Legazpi. Mamomoto na Ama, minadulog kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taonin sa mong pagiging diocese. Binayaan mo kaming kaining komunidad ng pagtubod, tukdoi kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuwa kaming mga saksi kan kaugman kang ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kay tungon yan, asin sagkod pa man, patalabuwa kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tinganing magi kaming padi, propeta, asin hadi para sa banuan mo. Huli ki Jesu Cristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo. Matindog po. Mamibi kita. O Diyos, namimibi kami, tawan sa mo, na mga binuot mong maging kahiras sa sarong tinapay asin sarong kalis, na mabuhay kami na siring. Tanganing ginibong sarok ki Kristo, naguog makaming magdara kan mga bunga, para sa kaligtasan kan kinakban. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po Tukaw sa po. halipot na panahon. Tukaw po, para sa nagkapirang paisi, magkakigwa po ng second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya itong kolekta sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 38,811 pesos asin 75 centavos. Anambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 6,817 pesos asin 25 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 7,305 pesos asin 75 centavos para po ini sa pro-seminaryo. Siring man sa Pebrero 18, iyo po ang Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday. Ang mga schedule po ni Santa Misa, iyo po ang mga minasunod. 6:45 a.m., 12:15 noon, as in 5:30 p.m. Mawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging simana. Mga minasunod na anonymous. 1,700 pesos, 600 pesos, apat na 500 pesos, Sir Nietzsche's family, 700 pesos, Tularba family, 600 pesos. Diyos mabalos po. Ngunyan na maabot pong Miyerkules, if I'm not mistaken, February 11, iyo po ang piyesta ni Nuestra Señora de Lourdes. That is World Day of the Sick. Dahil si Santa Maria sa titulong ini para bulong. Kaya imbitado po kamo sa February 11. Kung igwa po kamong mga may hilang na buot paolyohan, please bring them to Mass. Buot sabihon, iyo po ini sa mga may hilang na nakakalakaw. Day kay puhan na gurang, anyone who is sick may ask for anointing. So, ang pag-olyo po, bako lang po yan para sa magagadanon. Asin bako po yan maldisyon na mapaolyo ka, tanganing matigbak na, bako po. Kundi, ano po, olyo, saro pong sakramento nin pagbulong. So, may we invite you, we have masses at 6:45, 12:15, and 5:30 this coming February 11. Also, kasubago sa sermon, binanggit ko po na dire-diretso ang satuyang paghurup-hurup sa Sermon on the Mount from the 4th Sunday to the 9th Sunday. Pero mapuputol po ini sa tahaw dahil malaog ang Kwaresma. Mapreparar na po kita spiritually para sa satuyang taon-taon na 40-day pilgrimage ang satuyang Lenten season. It begins on February 18, which is Ash Wednesday. Iyo ang pagbukas kan satuyang 40 days na journey pasiring sa Holy Week na iyo ang tugatog kan satuyang liturgy bilang mga Katoliko. May we prepare for the opening of our annual journey. Matindog po kita. Ang kagurangnan mapasaindo Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo asin ni Birhen Maria, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, magin asin sa kaliwanag sa kinakban. Salamat sa Diyos.